Республика прокуратура Тунсарудаанан хотугу хулустар ухуян блахакатыгар ого элюлях бұхылан тақсыбытынан жокуске курат прокуратурата беребекке гитар. Сантан таққа бағаға кейхе 5 час сағына блахака оған юхи жубы 9 саста хоғар дүгер темир баскетбол конструкцията түспіт. Соғы көме хулуспатын үліхеттері шебі тоғыну балығыға жақтырыгер дере тыйна бастыбыт. Ухуян хабедесе селесте бүттүер дере ихетінері берертін аккастанна селестелер үлі салғанар. Бриверка тюгунен прокуратура иди этилевит темир конструкция турулу тугар, уонна туханыллы тигар техническая нормалар, уонна бурабылалар иди билдере, төхө септе ахтук тутулу уттарын сыналы, маны таханан туста, хаппетнесте, адуғынаста хулехеттер жайларгар сыналыл берилле. Бу таханан бұхылаанынан хелестіне органнарынан ытылла турар процессуальна бриверка республика прокуратуратын контролугар тураш.